First wife don give second wife quit notice o. Wahalja. My correct correct people dem, e don red for Mercy Aigbe o and her new husband Noah Adekaz o. As im first wife don give dem 24 hours, omo, ultimatum, abi na ultimatum, abi na odume, ah, abeg, make I no go cut my tongue o. My correct correct people dem, no be small thing o, this matter here as I dey tell una so. Well, Mercy too too dey find trouble, dey do pepper dem. You marry person husband and you still dey do things to pepper im wife. Imagine wetin she post. Say, "When I finally catch those girls saying allergy dey enter their eye." Omo, you wey you be second wife, wey you go marry person husband, no be say second wife na curse o. No, it's a blessing if you do it properly. If the man do it properly, if the side chick too wey don dey upgraded do it properly, then it's not a bad thing, as long as say the person religion permit am. But this one, Adekaz and im wife, they don dey sotey even contribute money, build house, of which, you know, everybody know say, according to all the small small tori wey dey fly around o, know say, oh, say na the wife na im make am who e be today, na her sacrificial na im make am who im be today. So now, im don become wherever he is now, and if you say, "Oh my gosh, I need a celebrity, I need, yeah, someone that will befit my status." Of course, even im first wife over befit am, but yeah, he want celebrity. Yes, so you want to dey trend. Political career, gbogbo tigbo. All these our politicians, eh? Him ma wan contest o. You too, wey go marry second wife too, you wan contest. If wahala no wear cover shoe, then I no know wetin wahala wear o. Wahala no fit wear canvas. No, no, no. Na cover shoe na im wahala wear. So my correct correct people dem, imagine the ingredient, the nonsense and ingredient. See Mercy Aigbe go dey form for staircase, dey snap am. See, even una see say even her head bin no show at some point of this video. She no care about the head. She just want make the woman see the background. Na your house I dey, madam. See me here for portrait. Na your house I dey. Go kpai, go hang yourself. Na your house I dey. Na my husband house too. So, my correct correct people dem, una know say na this house wey she go stand snap for how many locations wey I dey show una so. She snap here, snap there. Ah, if she no understand say na the house I dey, she go understand now. See am, see the woman when she dey dance for the house for staircase. See Mercy here. Mercy no show head o. I see your two fridge there for corner o, madam. Na your house I dey o. Just dey do things to pepper the woman, dey pepper the woman, so that the woman go vex, so that she go vex with the man, kuku leave the man for am. But the woman don promise them say she go show them pepper. If after 24 hours, Mercy no bring down those posts. My correct correct people dem, see am here. Say at real Mercy Aigbe, at Adekaz Production. For the last time and final time, stop punishing me. Kazim, do the needful, pull it down. You have been warned. 12 hours only. Omo, omo, see action. This action go Harvard o. Hey, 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 hey. See action. Well, we are waiting for 12 hours. Na 12 hours, right? I mean, na 24 hours. Hey, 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 hey. My correct correct people dem, as I dey so, I dey wait make I see wetin go shele, because already, Mercy dey fear o. Mercy dey fear because even the first time sef wey she hear say the woman don torchlight Nigeria, omo, according to report, they say Mercy pack kaya. Na so she dey run, her leg dey touch am for back head. No be small thing o, my correct correct people dem. This thing wey I dey yarn una so, e red o, e red. Even Mercy sef dey fear. Even Mercy sef know say wetin she dey do no dey right. They say guilty conscience. Person wey get guilty conscience dey always dey afraid. The guilties are always afraid. My great great people dem, if na wetin make Mercy run in the first place, wetin for make her run? If no be that fear of guilty conscience. Ah, my correct correct people dem, wetin the man sef do no good. Wetin the man sef do no good, my correct correct people dem. How una see this Matthias? Eh? You and woman go dey build, all of a sudden, bam. The woman dey build with this man, say, "Okay o, you know, na my husband o, yes o, yes o, we get children together o, anything we dey do na for us and our children." All of a sudden, before you go say Jack Robinson, ah, second wife don arrive. Ha. My great great people dem, on top this very mattress, many people don shook mouth put o. Ah. The first person here say, "If you want to marry two wives, do it right. If you build house with your first wife, contributing to it, don't put second wife there. The man should build another house single-handedly so he can live with Mercy there. If first wife have proofs, she should take it up legally." And also, another person say the original owner dey issue stern warning to the owned. Then the second say, "Mercy, leave her hard-earned house alone. Stop punishing this woman. Have some shame, for God's sake." The first person here say, "Some women no dey fear sha. You see home another woman suffer to build, na there your eyes come dey." The second person say, "Abeg, make una dey try marry una own husband na. Why someone else? I come in peace." My correct correct people dem, I'm forced, you know, not to believe. Abi how I go take put this statement? I'm forced to believe, yes, say their hand no clean. Honestly, I dey forced to believe say their hand no clean because, omo, e get some kind things wey you go dey do, wey be say if you know, if your hand clean, you go dey fear. For real, because already you don know say, omo, this thing wey I dey do so, even Baba God no back me up o. If Baba God no back me up, na him be say I dey on my own o. To dey get mind collect person husband like this with your full chest, still dey find trouble on top. E get wetin dey back them up. I'm telling you, e get wetin dey back them up. No fear, no nothing. This one sef even worse. This woman don suffer, build with her husband, build house. Imagine the kind pain wey I go feel. Say me and my husband suffer, build house finish. Then all of a sudden, you come go marry another wife, come put for that house. Eh? I no go fit take am o. Nobody go take am. And some people wey be say dem dey like to touch all these kind things. Even some sef wey dem no even like all this fetish thing, e get as you go push them to the wall wey be say, omo, they go go any length o. If na the ones wey no even too get the fear of God, you push them, they go go any length to make sure say they teach you one lesson. But that's not the best. Nothing in this life wey dey worth make person go soil im hand. Nothing, nothing in this world. Better sef make you no even do anything than to go soil your hand, because once you soil your hand, Baba God no go dey your back again. Wetin Mercy do no good at all. Now she come dey pepper the woman, dey snap for the house. Haba mana, haba mana. This life na seed o. As you dey do all these things so, you dey sow all this seed, you think say you dey pepper the woman. Remember say you get children o, you get even daughter sef. If person do your daughter this thing wey you dey do another person, will you like it? Sow the right seed o. Sow the right seed. Because this life na seed. Anything wey you sow, na you go get. Well, my correct correct people dem, at this point, I rest my case. Una thank you so much for watching. Una come dey say, "Beautiful." Make una bye.